hamchajaknai kok. Tabuk khe school nokni poito se tala swbainai sikhok rok manwi khongnani chengsio. Abo haino Chorilam RD block bai khopjak Rongmala ADC village ni CMC hai khe ba Chandra Mohan Chaudhary Parani Anganwadi center o tala swbaiwi gas cylinder abono karwi bo chwrairokni chamung nungmung rok khongnani chengkha sikhok rok. Nai, sikhok hamani ma koktwma khwnainai Bisramganj PS ni naimwthang bahini rok sogwijak abono cherwi naiya. Obo hai khe sikhok hamano nugwi nai kami amchai lukurokbo kwbang chalaijak. Thinango bai. Ang tamni bagwi mari hwnmala ani Chandra Mohan Chaudhary Para AWC center ni gamti nokni tala swbainai gas cylinder sikhok rok khogwi twlangkha. Aboni bagwi ang nokno ma kokya. Tam tamo rok manwi twlangkha? Chwrairokni suji twlangkha, chira twlangkha, chana motor twlangkha, aswk twlango. Je chamung rok je aro je chamung simi je chwrairokno chwng sombar, bisubar, sukobar, abo khe chwng chira, chana motor, suji rok, abo rok ma rwo, ma cha rwo songwi. Abo rok kisa misa twlangwi thangkha, hwnkhe tai gas cylinder simi twlangkha ta. Norok thana rogo kunu Thana o tongya refer khaikya. Tini naiphinai borok. Obo bo jaga? Obo Rongmala, Rongmala Chandra Mohan Chaudhary Para AWC. Oro nong oro emne khe porinai rok khorok bwswk rok tong? Porinai rok oro 3 theke 6 bosorni hinkhe 16 jona. Hinkhe 6 mas theke hinkhe 3 bosor jora 16 jona. Gorbhopoti dui jona, prosoti soi jona. Total miloi khorok bwswk rok? Total milogwi 35 jona sichu songkha. Obo nse swkang rok kunu nong oro mohai rok gothona rok? Omo hai kunu gothona wngya kho. 2010 ni theke ang khlai phaimani kunu mungsa phano wngya kho o gothona. Tabuk simi se gothona wngo. Hwnkhe tabuk, Lukurokno ba obono jotono hoja wngbai di hinwi sana muchungo. Ani ro se wngkha onyo jaga bo jotono kisa hoja tongbai di. Kisa sikokrokno ba kisa sasti khainani bagwi aswk wngkha. Oh, je hamya samung khlai tongnai rokno? Bongno dai dai tikhlainani bagwi. Rok sagadi. Ani khe Onima Debbarma worker. Tei nini logi tongnai? Ani logi tongnai saimano la. Sabitri Debbarma. Helper ta oroni. Muchungo sarkar thani o chini boundary rok rwnani bagwi. Bongno aswkno sao. Je naikani khai tongnai ponchayat rokni, ponchayat body rokni borokno bo saklaina muchungo. Chini oro boundary dati dati no wngna bagwi ma sajao. Nong omo ki main road lama bai bwswk chal nongni school? Main road bai to aswk hachal buya gana o no, tobo chwng boundary nango. Boundary kwrwi ba abo yang ekoni bagwi nai lama rok ekoni bagwi hai wngwi no sikok rok bo hapkana.